China wathi qepha komunye darha ba phethe i-seed. I think ngumama notata Magic Stick. Akho waphuma azoyisiya afika umncike. So akho ufika umncike sepa. Oh selapha phakathi. Yeah. Sure. Into is Empire and said vota ngolongo muzawuma choose fake ibid intise lenja. Hayibo bethu ngicema lo ngoma izawuma for enye imini ngositise no. Damn. Yo umamelo bekuyadiso ulabu umamelo. Kodwa phambi kwakho Chu. Khona ujuzu la bakhathaze nokhathazeka nje zanzi aziphile zangaziphila kahle. Ay khathaze nokhathazeka la. Ngokuthi iswa busy yamjoke yamsalatsala ta. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno yangoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena kuthiwa ku-Empire V2V yazi sawungena banzi ke voice to voice production sizawufuneka sisazi a lot about you kuninzi kufuneka sikuxoxile but ke before siyenze lonto leyo masiyenze lento njengesiqhelo masiqale sikwazi ba who is Empire. Tell us more about yourself. Who is Empire? Yo lombuzo lo mfethu yo vele ngani abanza uqala ngaphi. Okay tama ndithi Empire gama lakhe real name nguLebohang ngokwamayekisa Kyle ngathi man Fletcher ke baba. Yes uNdlovu wase man Fresher. Okay masize nalento ke ngoku silivile igama lakho but elika Empire livela xa kuthini futhi ke ngoku ube songena nakulento yoba into ye producing into yomculo production uyifumana njani? Yo okay ta yo ino ka Empire bra yo okay umjita manje befuna inhlara yabo esaziwa ngulike bayitsothi nje thanda izwi labaphandle yabo thanda sound kahle kahle because engimajayivana umjita yabo. Okay ndazi ke waba umjita wakhulu wathi ufika ka high school udibana eqakama umjita week again aqema thanda ukuthi awudlala unywe ngekhoyo lo udlala ubone yonke la weme bro so yeah daliyona udlala okay ndayilo Empire ku cricket. Okay. From there ndaya ku hip hop ke ngo lapha high school I think noma ngifunda u grade 9 ne kanya 10 so ngiba nomnye umjita ethiwa nguFaro nama wayona umjita lo isenza beats mi bro so yimi umjita ibhizi no slahastire majita manozila bantu yasikela ngibuyela kumjita so yeah maybe inform hili kakale shayiweza nifakele flashini ndiyami nami ne PC pha kumkhaya ngithanda igame nifakele flashini ndiyami lepha kum installele wendizama ajonga zipopi delete of tsak phuma phana nemajitini every day nizala wethu hayi wanifundisa umjita le tilt ya ku Fruity Loops lo FL. Okay Yeah but umjita espanisa no reason yonke la we Cubase so ngizwe manje ndifunde pha kuyo into. Ungatsho uthi kulapho uzokhula khona uthando lomculo for ukwazi uqala uproducer and everything. Yeah. So wena uzozidiscoverisha nini esakhono sakho okay jonga ngoko I think ndikakwazi ngaphandle kobona komnye umuntu wena uzozidiscoverisha nini bajonga nami ndiyafuna ukwenza lento and ndiyakwazi uyenza. I think then senze tape ka Phoenix ngikhumbula uba ngoponyaka break dala senziwa leyo senze tape ka Phoenix nabona ba man kuse ndokwazi uyenza lo eqaleni benyenza nje ndincane ndifuna bekuqaleni kanye
ngikukhumbule siyamqala u-Empire sifuna ukuza naye before sizofika up ke ngokubona okay kudala senze lanto i-mixtapes zabanye abantu sifuna le yokuqala nyane singatsho sithi ibingoma yakho yokuqala oyiproducer okanye lo ndibiyiyo mari apho uqale khona udive in apha kwe-producing. Okay, sasiphakome ngedakha me bro lebo. Ndim Ayora noma Nqomba. Yabo, nenye umjeto nga-APC. Safuna ukwenza leyo beat hayi suka lezi beat yami eqala hleli nalamaji. Hayi jonga sa recorder futhi. Abo yaphuma ingoma me bro. Phakome front ke ngo. Ngibuya skela PC yami nansi abe front akabuyi Olute Span time akabuyi. Putera zikabuyi. Buye nje le latest endlini nami. Kodwa ngodlala wona ndi busy ngafika amajit. Damn. Every fucking day. Ukwenza i-beat no mixer no masterisha no recorder ingoma zithatha ixesha ungumntana wesikolo kwelicala incwadi zifuna uyimasterisha njani yonke lanto ixesha ulifumana njani? Mfethu andiyazi bra yabona but xa ndihleli ke mna bingamani lohlala pha komna ndingaphumi ubuya kwami esikolo ndihlala kwi-PC cha akho nto ndiyenza abandihleli focus epha koyo oko dance. Yes. Yazi ndiyarhalela abantu bakubone kahle. Can you take off your shades and then bazokubona kahle ba who is really Empire? Bake bakubone kahle. Let's do that so that bakubonise. Khawabonise abantu because ngokumnyama asiboni kahle. There we go. There is Empire. The what is this? Legend. The legend. The producer of yes, the record label owner. V2V. Yeah, and ndikhalela ukwazi la majita because there is ikhona nje enye into. But when you came in, you introduce any sound entsha. So le sound yakho wenze njani bro? Uvela waziqalela into ba andizuyenza le sound seyikhona eniza kwenza ngelo hlobo. And abantu abaninzi recorded kuwe abanye sizawuthetha ngabo nje basiza uqhubeka ngoku like abo Chankura onqekilike nobani but uyifumene njani le sound wathi uzohamba ngayo futhi wabe uzixelela ba awunanhloni nizaqhubha ngalelo yo ta yabona bra le yo ya ibintswemo la isenziwa ngamabhutere yabo bonke lawe but ke ngoku ilawe ke mna kuba ndimamela kwamculo bra andibeni sithi hayi le ndimameli kumbhaqanga andimameli ijazz bra kwanto ekhalayo kuma hayi yeke idlale mfaneni bemela noma yabo yeke idlale le wejo yabo so mamela nitsotsi zangapha ke hayi ke yase-America amabhutera number 1 suke phala we xa ndimamela ize zirrongo bra production izya zirrongo zona xela suka denza lewe man imnandi kuma so and then uMasho azange ube nalo ixesha liyoncanca pha because ingathi eqaleni kwethu kuva isandla sakhe kube ngathi ukuthi okay lo njita uye waye uncanca kancinci kuMasho and then ke ngiwazixelela uba sohlala nibetha so umculo wami and then i-production yami izakwaziwa ngohlobo and you use a lot of auto tunes most of the artists also zirecordileyo mhlambe awukho inspiration esuka from kuMashonisa bole uyibuza ibuyela kulawe itaba endithetha ba mna lonke le way ndithatha kuFaro yabo uFaro nguye umuntu ebesiya kuMashonisa uMashona kume bentswemu kakhulu futhi ngoku sentswemu but lawe ba asikahlali like no yeah yabo. Oh okay no ndiyakuva ndikumame so sesalusfayo dance ingenza ukuthi sikhona kaloku sesi uthi sizana noFaro which is into eyiwana lentitha khabe ngicinga mina mhlambe ke ahlala e-studio nenambone ke ngoku ulandoka uMasho mhlambe senze so usebenza naye no Phoenix from eBackyard lo ndimazi and nakupi tape game lo tape yo zingapi jo but i-connect tape kwezi izintsha osando yenza mhlambe because connect tape endiyikhumbulayo yakhe but I'm not sure bayenziwe ngubani
Ngalawa zika-Phoenix. Yes. So zininzi kodwa if azikho-2 angikho sure. But not kweza ngoma zoba umbethekisa edongeni. Not kwela okay. Ezinye bezino Supreme. Ezinye zazo. Yeah. But angikho sure zikhona kodwa. Yeah. Wow. But ndithanda indlela le okhawuleze ngalo wayifunda ngayo i-production but zange ube yiyo i-hip hop artist rap. Zangu rap. Zangu ucinge tu kodwa bantu siqalele banzawo nzawulantuka. Yeah. Hayi ndacinga bra yo. Baseleko ezawe yo. Kamara ngene artist. Ezawe ezawe bethekisa edongeni ezawe Trumanskap man ezawe zonolitha bone Joe kaili kake wiki le. Kodwa kan mameli beat hayi nice le beat yaxoka kathi ke ndizama bayile. Nenza kanjalo. Mareka se ayasebenza. Wasifika rich. And then istudio sakho ke ngoku kungompunyaka ke ngoku uziqalele into ba ya I'm serious ngoku ngoku ngizalubiza eligama ibe i-voice to voice ke ngoku uyibuilda kanjani studio alone or with Faro kanye naba yo voice to voice bra comes a long way. Yo. Yeah, sifuna uvakanye lonto. V2V. Senga abantu beni babala bra man. Layikala nami. Abantu uthi uManqoba, no Ayura no APC. Yeah. Uvuka kanjani eligama lithi V2V? Yo. Because not anybody can think a local. Izwi. Voice to voice you ndiyazi ta. Lavele lazana eligama. Ansakhumbule. Kodwa sasiba yi4 sahleli pha kum. Yeah. And then lapho igama. Yonke weyenze. Yes, because I think baninzi abantu kwi-episode ezithile ezigqithileyo besimane bebuza abantu ba when are you bringing Empire and I think they need to hear more from Gowe, but it looks like you don't want to say a lot because people wants to know more about you because all the time besifa igama lakho li shout out. Now it's time now wavele babone lo muntu behind la production bangubani and ethetha like fam like but now ufela usinike nje kancinci siyeke. No ayikho njalo tama ngikabone izinye wethu awufuna uzithetha. Hayi siqhubeke novote. Ushayo. Okay. All right. So, okay. Before ndizonyathela kwezi artist ndizawuthetha ngazo osibane nazo. But wena maniqale ndiveza kwizimvo qala. Okay. Njeba seyiqalile iproduction ngeyiphi yona artist uqonda manje enjoyile usibana nayo. Just one. You Qonda yabona le noba ngesiphi isikhathi noba. But mamela ikhona la artist noba sowulele. Okanye bese ndidiniwe kwasimana kwakufika yona hayi no nda enjoy isibana nobani lo uqonda noba sowubhizi into ongaziyeke ingxaki zakho focus epha kuyo because you enjoy you Uvia Babylon Sarah yo he was special ne? How did you meet him? Okay yabona umjita kwenye out ya umuntu ngotastar yabo akenda spanela pha ku spana umjita xa biyasigela naye besenza lo bendenza afika ahlala e-studio asibukela thina siya record ngibe uniform ngoyi hlale nje ibukela awe usiyazi nobiya rap nobiya thini ifika nje hlala ngenye dark manje sekwafa kwebeat osho umuntu e1 wathi kawubhala nje uzaqala nje kanjalo sange simazi ba uya rap umjita zange akuseyiphele nje inyanga kusemjita abuya esigela fika salute amajita nahlala ngibe uniform umjita ya record rap yothule yena kamamela nomntwana. Damn. And you were surprised. Lo mjita kunini jo uhlela lapha kanuntsemo kanje jo osifihlile unondala wenza njani. And do you remember that song you recorded by Steen, the first one? Naye you are zininzi ne. legend. Yes. Ilandoza ayilibazisi leyo. Yo ayilibazisi ne. Nangona ingaphaphi vele ibuya umva nje. Ayilibazisi. Ithethe too much. Ungukho.
I-artist good wena Khotmani yami ukuze uyamkele e-V2V uye uqaphele into noqonda amani le i-artist ngiyakwazi uyithatha ndiyifake under i-V2V ndiyirekhode ndiyenze lezi zinto zayo free intona uyiqaphele kwi-artist Yo ta bakuseke incanywa nyanya le wena okanye wenza nje mama because i-artist ezininzi zithi strict awurekhodi noba ngubani hayi ngingakajuza amajita adlala ngesikhathi man yabona iyadika ke le wethu ngone kuse urekhode nje umuntu and then akhuphe ingoma ahlale phansi ahlale phezu kwayo uqebile hayi but come on as le producer oyiyo experienced ilandoza upreferisha i-artist enjani ezoza e-studio seyi-prepared okanye iza i-artist uyenzele i-beat kwalapha e-studio then recorda ingoma wenza njani iyadependa ta noma uminze njani ba uze ugrand ne-beat yakho ukwazi uzibhalela endlini is fine. Okay ilandoza lanto yexesha ayisebenzi because most yelandoza ye-producers ziye zibe nalantoza zithi okay ndokunika i-hour for uzorekhorda ingoma ethile ndokunika i-2 hours so kuwe it's fine noba umntu angaspenda the whole day as long as uza nequality okanye le ngoma uyifunayo like umzekelo ta if there's bokhitsho ngokwabantu maybe abayi-3-4 abazozurekhorda neqelelo okay or if like akabikho umuntu ozayo is fine sabe sesibhana if nalewe yakho nawe ayijonga intswimi uyanibasela ayijonga siqhubekeka bra sense okay sesibhana okay now let's talk about as artist bese sothetha ngazo osebenze nani so sithetha ngazo ke ngazo zonke nganye so the first one I think the person obe ongathi usondele kakhulu kuyo but kawutsho wena bandi yaqhoka uSainik ne yes uSainik how did you meet uSainik ngomntwana apha nalentwana na yo mawa wathi osayenza ujita wasidibana kwakusasingathi sasebaleni I'm quite sure kanye sasiphanga kwaMsiya ikhona iplay kwakuthiwa kwaMsiya pha eKasi thathen wenza shows kuzo mara sadibana kanye Blue Hall showini kodwa ngathi sadibana showini nomjita ifuna ukhumula kahle hayi ke wabecula komjita ke ezwe ke kuma ntwana ishawi out sharp le so kala nje yamasenzele we because nami ndisafuna uzikhulisa you understand bamabona aba different for ubane experience yeah yabo and then do you have like because they and there's khona amagama ikhona inansi kimi ekuhappy ekumnice kanjalo mhlambe ngeziphi ezona mina osazikhumbulayo usebenza naye like enziwe zakhe like mina uqonda yeah hayi namhlanje wenziwe crazy namhlanje say recorder mhlambe recorder epha kuwe kanye nepezobhala ingoma into ngoma hey this is crazy okay sahlele pha kumyos kubona ze ari kamandi kanjani kini nomjita sikubukela umbane we uphanda lapho phanda yes bukeleza wethu and then kona la weyisha ngomjita masifana awa this kiddish yo awujo achuze kabini ubuya kancane kiddish same time yo yakaqendwa like khululi yakho uyamna tracker choy wathi wezingoma futhi ngaladaga yes kiddish bazeleke zipopale bro athi hayi cycle just like that yes yeah, bro, but you behave njani when sometimes like namhlanje kanje what's the one thing that I know is you about him they do it come annoyingly out le ewe one thing ndifunela le nto ihleka because the audience was saying ukuthi you need to interview the producers because they have nice stories esingaziboniyo behind the scenes so I'm just giving them a little bit yayi yonke into yabo okay bra yo yabona let's bra swinike alcohol za studio yo
anizorekhoda ngalo mina ngiyadlala mabhuti namani nginqanda ngaphi phakami yonqanda ngaphi hayi ke hayi anizovana mabhuteri serious anizovana and then ba seyikhupha iyaphuma yaku-oliti yoyicela phaa bayo thina seyikhupha sifuna uhlala nayo sithi ncilile kodwa besela song tripumbani siyahamba usayi fethu dani izoyenza loo nto masihambeni zawuthula mfethu ngizothula 5 minutes nyuka apho sayi pruva indlu yonke suka siwandirekhoda ngokwami ndakwazi sayikhawome fethu unje mshita yeah, but he's a closest friend nekuwe yeah because most of the songs ndiyabomba ukuyo ngathi ngo DJ Tira uyazi kuyangena nje every song erecordayo chikicha uyangena and then must be thesinqokole ngenye I'm not sure about we nayo nini but sendibala nje abantu nje endithile ndicinga iba abantu banomdla ngayo uChangura udibana naye njani uChangura? Changura ndibene naye kuFaro Changura noMenex nodibana naye kuFaro noBreeze futhi oberekhoda kuFaro andazi uba kwakuthini but endaba sekwenza ingoma phaa kum namajita kanti ndibana kodwa uPurple yena wezamva yena before benze usweke menza vule noBreeze khona awuthithwa ngoBreeze yena ndayizezwa kuba man umjita ngomkhaya yabo so kwaza ibhuteri yakhe ndingamazi nama umjita so chayisana kanjalo and then ngeyiphi ke ngoku isong yokuqala yenza ayileyane ithetha ngama-China Yellow okanye ngeyiphi John irekhoda kuwe masle Yellow kaChangura rekhoda phaa ne-beat enziwe but ngeyiphi ingoma yokuqala uyenza nina noyithu noChangura isithini kanena la wena lapha engqondweni Thixo funeka uzibhale phantsi iingoma zakho zininzi bro Slashless Yellow kuthiwa andiyazi loba ithini ngoma ayiyo leyo ithini kanene ukhona ethi iswega yam athi got yourself a gun ingathi ayisitsho leyo kamjita qala kwamusipana naye okay noma zayidume yona ingenzeka yaduma qha ixesha lalikuxa udala kakhulu njembe ke ngoku uLantoza uyasebenza phendlini nene-artist and kuyagcwala estudio sakho kubakho iLantoza endlini bayithatha njani yonke la energy like kungena abantu ngabantu abohlukeneyo uOletu uyayithatha njani tujo hayi niyancanya ababaziyo abaqheluza like aba bahlala apha kulo ngoba xa ibona abantu abaninzi angabaziyo vele athi yeyi fanele wenza ntoni ngokapha uzithi endlini yami angagcwele kangaka wawuthi ngiphelile isikolo apho kwathini yabayazi ke bazali bro manje abazali phinde bewethi ke ngokwagqiba abantu abaqhawukileyo ke ngoku bayiloo nto so akakuphinde nje uzobela abantu nje ivision uba uChangura wayengumuntu onjani Changura wayesespeedance Changura ngusoft muntu man awuthi soloko incumile uthanda into ezisharp yonke into yayo man awuthi nje ayidibani into eziphuma esayithini so izanto ayicula ngazo wayenazo nyani wayezenza nyani like acule ngeswega yami idura ichain lami li-blink blink impahla yami iyadura kunezinye rappers because wayespeeda nyani uta not lo mhlobo kaloku fethu but ke yabo so he had to spice it up like Slashla Sam's Yellow understand okay so he had to spice it but he was a good though he was a good guy ne as Khomelai and efuna ubonisa abantu I think yayihamba kakuhle nesitayela sakho because
yayizama uzikhupha mhlambe kulawe yobafuneke ngokuspaza xininise stuff like that bar to bar entontwana and then wabuya waza ngena ngesi style ke ngoku sakhona. So I think xa ndijonga nalomculo lo ukhoyo ngoku ibonakala ngathi anga-aligna kakuhle. no ndithi ubonakala ngathi umzekelo beni ahead of time ngela xesha. Yabo nikhawuleze nafikelela kwinto bengokafika then ke ngoku ezilights ke uzarana nale way kahle boom kahle. The next artist and ngikhala sincokole ngayo and then you meet another crazy one. Ngigilike. I was meeting the guy. How did you meet? Udibana nayo njani? Udibana nayo phi? Kwenzeka ntoni ngalo mini? Yo. Uthileyana jo. Dibana e-side B. Eshowini futhi. Lapho se-Andile Msizi angikhosho man khona la holo pha. Anako X so. Amjide qaba perform. Anazi kwakuphuma umanqobo aze kum. Sobe sime side angene umjide. Aze umanqobo bemsaluta yonke lawe. Sure. Hayi bezichaza ba kusendontontoni. Abesithi umjide kusena kwa Empire ntoni. Alumba umtip dibana naye pha eshowini nje. Yo ayigezi. Ayihluphi. Yonke into ifuna yenze ke ngoku. Masambeni studio ngoku. Masa oko. Khupha le ngoma Empire igqityiwe uManisarisa ntoni khupha le ngoma ngoku man. Bani yo jo. Usayiphatha phatha ngela xesha la ngoku. Semi April ayikabikho grand. Seyifuna ukwenza enye mayikhutshwe ngoku le. How was it banayo studio nesenze ingoma? Ayikhupha ngoku ikhupha njani? Khuphe. Xa sayifuna ngoku. So it's one of those artists ezazihlupha nazo eziya. Iveki ilanuka iverse I mean. Yeah. One take. Inye verse one take. Akadimani nento zi. Backup sometimes hlabe backup. Yeah. Export sifuna enye ngoku. Mandoza lo record album night. Ngosuku olunye hayi kumandoza boslo. Khasile. So ayifuna ujoin or spetcha yona. Ifuna ubetha nje one take record. iya freestyle okanye yenza. Yeah, yonke lonto yonke jazz man yenza ntona na yonke into iyacula nabantu bahleli lapha ngoku. Shayiwe zayo ngoku. Indlela out isolisi le. Guys, and then guys nenze ntoni? What did you do guys? Uba anidise kwakhona. Nenze ntoni? Izinto zenu ziyahlekisa. If I got this song maningi ndiyazi. Yeah. Khona yathi song ngijita. Kwamntu ata. Lenze ntoni bro? Lenze ntoni? Man. Nishana ngantoni? Nomjita. No, buteri man ezinye khawubuze enye question mntana. No. You see, that was like a PR stunt and then izwiza amachira man. Okay. Yeah, izwiza amachira kahle. Oh. Understand why ibaleka. Yazi sense why ibaleka. uHolman yena uzothina ukuze asweleke. Awusakhumbula bani baxabana ntoni eshowini ukuze ahlatywe asweleke. You are look at my bro. Because kuthiwa naniseshowini eyi-1 nonke ngala day. Ari yena waphuma ezakhe indlela. Nangekho. Awungekho ngala day. Ngeke. And then you meet elinye igeza kwakhona. I don't know if baligeza kuwena. Balo. You met Lloydness. How was Lloydness? How was working with Lloydness? Hayi nyasayikho le. So amjito humble yabo and akasokulisa. Yeah. Akasokulisa recorda ngoku naye. Akasokulisa man umjito akonzima usibana naye. You understand? Yonke bayake ngathi kwasoloko ilawe yabona bra. Yeah, otherwise ngomjito grand. Usikhomda njalo artist zakho zintsumpu so. I think okay. Nafa. No, I think uthi yena xa ifika kuwe
and then andazi ufika afake ntoni, and then engathi ndazi noba nguwe lothi yeyi ndiyithanda laa voice encinci leya mayize. Into le wayivayo kuye the first time. Umjidi uyacula ta nice voice yakhe. But ke amendleba ziphakelana ndava lowe mina kumjidi because andazi ngibani wayirekhoda xa ubona uhlele back umjidi uyaziculela awayifaka umjidi yapasa. Damn. Kutsho yena uthi ndifuna ufaka something. Oh nguwotshoyo. Sometimes athi khanizamele we and indeed uba yes silakicinga njani ikhanidinga noyicinga jo even na nidibana njani naye? Udibana njani umjidi na aba wagcina sayinike ifuni kusho most abantu solake introduce kuyo the ngathi wagcina sayinike uza ngidibana naye kufaro ankusho naye anifundisa ukubaleka kakhulu pha kufaro because uta umchaphazela kakhulu ufaro. Uba ungenzeka ngomso nanini na, would you work with him again and then maybe mhlambe into eningasasebenzi ngayo bana no wabo njani ta uthini ngoba mandibeke kanje, mhlambe uningaphinda nisebenze la hlobo enisebenza ngalo ngaphambili if athi ngasiphinde sisebenze. Do we have any problems before niye kusebenza? Okay. Singaspana even usho ngestory sakhe yena. Okay. Okay. Kumele yena aze kuwe athi masisipane. Same time. Because that was a perfect combination. That's what I'm thinking. That's what I'm thinking right now. But if he can go back, if he can go back to Gowe, mhlambe you can produce something nice, because it looks like you never had enough time with like working with him because abantu baninzi. I think if you can focus, maybe nisebenze and focus, but again it depende kuwe uba ngaba uyibona njani, ufuna uyenza nini niphinde nisebenze. True. Yes. Then ngubani enye artist oyicingayo? Ostana. The chill one. Maynex. Yeah, I think it's a very chilled one. It's very chilled and good. How did you meet him? Dibena naye njani? Faro naye. Yes sir. And then uthi mbana okwenzana endlini. Uva ntoni ngawo? Usivape isini sakho? Ostana ankusho about usivape kodwa mina nami performer mina. Kada umbona performer no Peps. Okay. Yeah, do wise insimbi tsotses. Kakhulu lingu Maynex. Mama siya choose man. Usipana nabani? Because kusiya record apha ku Faro 1 2 1 2 1 2. I choose I xa unesikhathi man ngazi nje ke sisipane ngabe lo track 1 2 understand. Take off. Futhi Damn. Sipana nomjida uthi ke Peps ya. Sekalela kwa yena Peps. Yo, there must be one or two artists you like to give a shout out of them, like, damn, this guy helped my production, but okay. Yaziwe. I would like to give you shout out. Yo. I think about it talk. You. You. I don't know why anything on Nkileke because he was always sending a shout out to V2V. Almost kuzo zonke ingoma zakhe. Pake sofa nga. Nawana ta. Ininzi leta. There is Chankura, there is Sarah, there is Maynex, there is Peps, there is Faro, There's China. there is Chai. Oh damn. Yes. Damn. Which one? You? Okay, I'm giving you a time. I'm not saying just pick one or two. I'm just saying, just give a shout out to anyone of Filuguti. Wasinga stable sako sabakulenda usikuyo. Yeah, we at least. Shout out to China, man. Shout out to Mangobo, Ayora. Shout out to Changura. Shout out to Faro.
Shout out to Sarah, shout out to Menex, Purple, Al Pacino, see you, dog. Mo, shout out, man. Breezy, I see you, Machi. Yeah, man. Yeah, and everybody knows you. Let's talk. Mentioning China, let's talk about China. Yeah. Okay. Because China, to be honest, we know China ngengoma ethi Magic Stick. Yes, So sir. take us through Glawe. Who made the beat? Who recorded him? Who discovered him? Okay, okay. China. Adiqepha komnye wedarha ba. Phethe i-CD. Ene-beats ezi-3. And ingathi sazirekhoda zonke la ezasi nezo-3 ngemini eyi-1 futhi. Ngale mini sirekhoda ngayo mebro yathrowa uyezipito. Damn. Oh, gqi ekuseni waphanga ngo-10 so hayi sarekhoda. I think ngumama notata ngayo-Magic Stick. Asikhumbula ubani esithathu. Benga zodwa. Nondim, yeah. Yo. Benga zodwa. Ngemini eyi-1 nje. Wabevaye ezipito mshito. Ayisenza la way. Okay, ezipito zonke zibhizi ezizongufaro. Oh. Yeah. Zonke. So i-3. Nzwembu. And I don't know why ningamazi. Hayi but okay qhuba. Bongekile nqadarha okanye nqarha. Naka into ezilapha kufeza. Yeah. Asake simchekishe. Yeah, waliqineza na sithi umjito ayasazirekhoda ezwe. Besithi uyavaya yini ezipito. Yini wavaya njani? After the session yeni. Bethani bethe nivale session nyeko yesibili. Ayithathwa ayithwani. Akaloku ukhoze ufuneka avaye nazo fanele ngokuyezipito lo. Oh, siyamixwa nje kwakhona. Yo. Hey. Because abanye abantu bathi Qhubeka ingalisi. Interesting lento le. Nje kanjalo bro wavaya nazo umjito tracks zakhe sezigrand. Ehlobo uzivanga ngalo selulu. And then zidrotshwa ngubani ke ngoku? Yakhutshwa nguye. Kwakho ezasikhathi. Sese Eastern Cape. Wathi nathi sizikhupha abasazikhuphela ezifonini yonke la way. Wonke umuntu ebekhona ngaladarha iyaqaphela kwa-Magic Stick. Khona abantu bangathi bayacula back. Yes. Yabo. So same time bakhuphela. Phuma kanjalo. kwasasetyenziswa i-Bluetooth mos no Maxit at that time. Yeah, Bluetooth okusharisha. Andiyazi ke noma space ka MP3 into ezinjalo. Data file. Yes, kodwa but hey indlela ehamba ngayo ehamba nge-Bluetooth. Ehamba nge-Bluetooth. After that ke ngoku la ngoma yashukumisa kwashukuma umhlaba bra indawo yonke. Yo, kwenzeka ntoni bra? kunjani estudio that. And then the bookings izento ntoni ane? Yo. Now you start getting bookings now emva koko. Alukyana me bro lo. Lo mjida kaloku wavaya if yakhumbula ezipito. Wabuya emva kwesikhathi. Okay, that is why ezinye ingoma singaphinde Mane chance recorder. ingona ndisivayo umuntu. Wazirekhoda ngala mina avayo ngayo. Sayi-3 years track. Abevaye sizipito. Bekhona lebesanda uyikhupha nayo. Ithini kana ndim lo? Not ndim lo. Khona leya recent. Irecordwe nguwe nayo. Which one? Sideways. Not sideways. Ithini title yakho ikhona ingoma ka China esanophuma ngongoko and irecordwe nguwe. Ya ngibalo uthi ngibani lo. Irecordwe nguwe. Ngibani uthi ngibani lo yana. Bengekho nzima umrecorder ngasephine boy. Mjito. Ngomnye sokolisa yonke nebro. Ebethiwe yayigqiba ive bakuseyinsembo le bathi aya. Then maphina seqalela. Boze igqityiwe ingoma urecorder phinde Like i-take 30 ngoku umzekelo yeverse. Okay. Wathi ndincanya maphina sithatheni. Azibethe noba ziyi-5. Masiphinda sithatheni. Hayi yabona ke amaseka wathi zakho read. Okay ke khawuzame lena ke. Bingona sikhetha kuzo i-5 ezitake. Okay. Alapha awusokolisa ukhetha me bro. Bona lo Sezi-5 verses nice. Now kodwa nisebenza namajita and kwakukhola cloud yayikhona at that time
compared to this time intoni oqonda okay ndiyazisola ngayo ngelaa xesha if ndandingayenzanga laa nto ngesikude kakhulu elifini? Yota. Yho. Into yazistopa thina kanye mina. Masithi V2V. Because remember ngowile i-pilot ye-V2V. So loo nto i-include nawe. So intoni eyakustopayo okanye eyanistopayo as i-V2V at that time. Uqonda no man if zange siyenze into ethile ngeli xesha langoku ngesikude kakhulu elifini. While usayicabanga le, since you touch already China, let's talk about it and then sigqibe. Yes, so you work with China wemka for ixesha elininzi. Wabuya nini? And then we're going to talk about situation yakhe right now. Ubuye nini eCape Town and ubuye enjani? Okay, aye wabuya man. No wabuya after 2 years or so. Wabuya engumntu like otshintshileyo. Cha uyamazi komuntu. Atsho ungaphinde wenze ezo zakho. Atsho so awuzovaya nayo komazi. Man umbona ngeweekend. Athi asoka nje man atsho uzibona jabula amane echinja umntu kancane kancane. On and off man. And ngathi. What do you mean? Xa usithi ungaphinde wenze ezazinto zakho. It looks like qala before uyamazi besenze ezinye izinto. Because uthe uthi kuya ungenze ezazinto buzenza before. Ebesenza ntoni before? Like ebephuma ecaleni senze izinto ezi Yeah, it was umchita man lawe what is it drugs man. Okay. Yeah. Ekwa before a drug. Into imthokisileyo kaloku leyo. Oh, okay. And then wabuya. Besayiqala. Bese ixube noba stout ke. And then I was told but waqhubekeka nangoku ese East. Wabuye East ubuye eGrand umchita uphinde uqala ngosela. Qala selapha le. Damn it. Yeah. Shit. Low man. And then now you see abantu bempost abanye mhlawumbe freestyler S10. Kwenzeka ntoni kuwe? That time you see those pictures, kwenzeka ntoni kuwe? Hatanya man. It's very painful. Yo bro. Because umchita ndahlala naye. Ekusezithethe mayibhulu kanje. Umchita abengathi kuseyokuvela. Mame. Mistake yako kuphuma nje kancane. Yo, buya sekuthiwa kuyakho umchita. Yephi nomchita. Simazi phuma nje kancane. Kwi-situation ngaba khona amanyathelo athathwayo ukuze ancedakale. Khona ingenziwayo mebron. Akhona ingenziwayo jo. Asinothi like ufuna imali uChina akadinga imali. Yabo, because imali uyayifumana usewafuna ulekezwe izakhe. And you giving support. I can see you are giving is ngomnye wabantu who are giving him is support enizama into ba aphinde futhi abuyele straight enansiyeni elahluba umazi ngalo bayo. And hope yakho njengoba usebenza naye ingathi angatshintsha abenjani. Yo ngabe ngalwando phela. Kulwando kama lakho mchita. Kumona xa notshintsha bengilalwana nomazi. Athi thuleyo masa ithethe kakhulu yafana sala. Sithuli ithe cwaka. Bayithi makubhalwe ngamuhlala yodwa ekoneni land. Bethe pen nephepha. Yaxoxa kaza udibana emayikini yena wena naye. Into nje thethe kakhulu akekho lapha phandle. And good yo. Yes. So do you have ukuye yonke yenzayo jo. Boleni ndung Dlala nebhola. Wayedlala ibhola umjito before school. Excel ne? Yonke into yenzayo. Yonke into yenzayo. I think italent le ibulawayo. Yonke into yenzayo umjito Because yenzeka. Uyazimisela xa isenza into. But do you have a problem because the other people abachila kwezo ngumelelwana Facebook or banibani or WhatsApp or bani
TikTok. So Don't. So do you also have a problem with abantu abamperformisayo kwesi state akuso right now? Like Coco, do you also have a problem with other people about makayo performer umculo? I think andiboni into wrong apha mna, cause phofu kum xa ndihleli naye ndithetha naye uba kusejonga choose awurhalelekile sodibana nabantu man, yabo sizilungise sibe bahle sibe sebantwini. Nje umkhupha kwezaa ngqondo zoba ahlale ekasi acinge uthini nje socialize. abona ta sivayo nje atshuza hayi ba mnantsi washo selo begrena ufuna iganja utshaye iganja ke Okay. utshaye iganja zicu utshaye iinkawuza zethu mna sibuka lo black lo kanye sikuloo ndawo sikuyo. Understand ke engacingi ezawuphume kwezaa ngqondo. Ingayinto e-right xa unoyenza often. Yeah, cause xa isekasi oko bra into ecingayo ephuma phandle udibana naba bantu endizezweni apha same time yabalandela Be-easy access ezi zinto njengomkhupha phaya. So as a friend you observing him uyambona nje uhlala naye and mhlambe I'm sure you have into yokuba hey yazi ntoni bangathi kuye nganqotywa le way yakhe noba into le rhalela yenzeke kuye into le ingamenza change kulanto. Ndinga nje xa nosuso phekasi bra Asex ezininzi. yabo afakwe endaweni ebhorayo angavalelwa angayikude abekho lapha kodwa fakwe endaweni ebhorayo futhi aphuma athathe iwalk awuthenga idrink eshop aphinde abuye. And then ifamily yakhe but you have a relationship naye like Yeah, niyake nincokola into ezibunjalo. almost Maybe xa usithi waye right Eastern Cape maybe mhlambe benomphinda bazame mhlambe ke but ke xa uzawusebenza nobani because oyena umuntu ukwaziyo ukulela ntuka yakhe yomculo le career yakhe yomculo ukwazi usebenza nawe. But that's the only challenge endicingayo uba anganalo challenge le. Wow. Okay, let's move. Yo Denze before we move on. Ilandoza inoba i-best option umsendele Eastern Cape. Remember i-drugs ngoku sezikhona nakwela cala. Yonke lanto yenzeka apha eCape Town seyikhona kwela cala. Most abantu abamoshwayo badrokela kwela cala. Ma-advise mafo wena Khotman nami into onoyenza kumququzelela wena mntu sowumazi. Yabo wenze sure if uyazenza i-beat umkhandela i-beats ze-project zakhe umane uyomvalela pha kuwendlini everyday ungamniki i-chance abe phandle azule too much. Yabo xesha naxesha olifumanayo umane umbeka apha eca kwakho ndiyakuthembisa ekuhambeni kwexesha uzawutshintsha cause i-influence izoba nguwe. Yabo uzoba around wena afuna utshintsha azibone apha kuwe. Thanks. Yeah, no injalo and the family They're involved nayo because awuzukwazi ulwa wedwa, it's a big background. Because if family ibonakalisa more support and don't kuye kuvela icebo ke ngoku loba how about we take him somewhere and then phayane ke ngoku agqibeke uba ngaba mhlawumbe ikhona into afuneka yenzile mhlawumbe kufuneka injectwe tontoni ikhutshwe lewe isemzimbeni kuye so that azophinda xa uthethana udila naye udile nomuntu normal zibe izinto ezithile ezikhutshiwe kuye emzimbeni into ezinjalo and nalonto le idinga isupport enzima kakhulu from kwifamily yakhe izidalela into ba maybe we manage to save into ethile I don't know and ahamba ayoncedwa kuloo ndawo ithile mhlambe ke ngoku nawe ukwazi udibana naye while esancedwa phayana esenziwe ezo zinto nayo nawe une-access to get in nenze something into ezinjalo angazozifila alone and ngathi ubanjiwe ntoni but azibonakala uba no ndisekhona yabo into ezinjalo so mhlawumbe ndicinga into enjalo mhlawumbe ifamily ayenza. Okay, let's move to kwezinye izinto nazo because uyi-producer you've seen a lot yabo you've seen a lot and kukho izinto ezenzeka ezi-crazy and don't yabo mhlambe because this is also another sensitive stuff but I don't want to get to that again sesithethe ngento sensitive yeah because I would love also to touch naye ba
into kaMankatheni, but I think it's gonna be very sad this thing. Maybe you can just let it be like who's because bantu abathetha ngaye bathetha ngoba umuntu oclever onjani osmart, and maybe if you can just let the beat nje cacisa uba umuntu onjani la uzobele nje abantu ipicture nje Nkathazo. Hayi umjita man. Umjita nenkani. Clever ke futhi. igama lithi Nkathazo ngidile imfane Yo inenkani leya, yo inenkani leya. Uthi haya choose igreen le verse bethu kanti ufuna hlobo uyifuna ngalo ithi yeke. And iyakuphikisa nangelines zakho ba choose total line uyibeke ngapha le uyibeke ngapha. Hayi. Ezosebenza. Hayi le hayi. Ayenziwa lonto koyi. Mankatheni. iyabheliva nenkani iyabheliva Intswembu futhi. Intswembu otherwise hayi. Umjita uthandayo umculo umjita yabo. intswembu yala Behavior studio. kakhulu intswembu iyavaka sikhona ingoma ezidile uvuba ngilaxesha sa rapper nyana uvuba hey lo muntu lona uphiwe macala lo muntu lo Yazoqala kwami umva nemvebi. Ikhona la ngoma yakhe yayiproduce nguwe khona Hotman, la ngoma ithi Murder. Ika Lloydness no Biggie naMankatheni. Yeah. Damn. Murder. Come I think lela xesha Damn. on. Hey, production yakho at that time. Yo. ungayazi ubigogok bali Busy. imbadla yomhlaba nayo iphuma pha kuwe nganye iphuma phi Kaloidness. hayi manje kaMankatheni No Nike. Ndiyazi. Okay Singathi ngoma zawo Imbali yomhlaba yaphume Cash Inc. and ngalona Cash Inc. Yes, a Cash Inc. Okay andiyazi andiyazi because mhlambe introduciwe ku nansi ku Streez akayazange introduce kuyi umjita kwathi gqeva namajita phakwami. Leka mumbona manje. Uphi yena mshida? Andiyazi na nhlaba. yeah kha usebenza naye kakhulu okanye kha usebenza naye Nawa ingoma 1 2. 2 Ngirekhoda namajita. And then who's the crazy no the craziest one we got ne because khona abantu abasukwelisayo mostly okanye oqonda into ba noba ungathwa kweyiphi project akhona ibhadle apha siyenza when we logged in nalo but uyathanda uba se mic but when we log in nalo mntu hayi ncama akhondo ngarekodwa kudwe kuse Nayi artist njalo. you know babesithi and he was dope babesithi Brown Dash he's very dope Brown Dash but yo nightmare to work with him Nayi. it's nightmare to spana na So Willis. yo funeka umbhalele ungena kancini yabo into ezinjalo so yasokolisa so you can record yeah so that was yo wayekhala uclear said damn recording with this but it dope into ezawuphuma kodwa pha but yasokolisa bingaske bone sokugqetyiwe Yeah. Uthi. Yiphi lo artist akuyaphatha njalo da? You know what choose. Ufumane yami. Sure. Yabona yona ingiqoba nginoyi1. Irecord le make biza amagama amaninzi. Yeah. Xa ufuna ngokuyilungisiwe lewe xa iphinde ibethe ngenye indlela yo ibe yilolo oko azifani zonke ezoyitake zi5 azifani. Sure. Ziyafana lapha eqaleni esiphakathini ungayazi Yo. then imbi ke ngo reservoir yo Tarez yo lapho reservoir sanga nisipana kakhulu tapa yes alo sipana kwethu eqomba yo soze kalo Ayiyo. sozubide Oh my God. sozubide wow ay usokolisa only glow party leyo qha yeah okay yasokolisa shema Because God artist usisawunazo ibona Intswembu le xa ufuneka kuyo perform ayikho.
xa funeka kuyoshuthwa ividiyo ayikho, xa funeka kwenza into ezithile ayikho. Yabo abantu abanjalo. Sara lo Yo. Sara lo kodwa umkhangela abisare bephi uthiwa belapha katholakali. Uzilungisa njani into ezinjalo? Like nathi set yenu seyi-ready ngoneyoperforma then i-artist ayizi. Njengoba show uyomthatha sathi kuhamba naye. Vele kuseni hlamba bafu, hlamba ulungisa ube grand. Yonke unayo msamba. Umlinda apho. Yeah, simlinda apho. Ufuna ntoni? Hayi, manje ngifuna abayi short in. Ufuna ntoni? Ngoba ngawuza in. Msamba. So when I wanna khona nami ungatsho uthi which one is better for i-artist yakho since soyichaphazela into edibene notywala nedarha so wena urecommenda i-artist iyoperforma ikwesiphi state like usober okanye u-under influence? Ata yokuma ngaseqala uperform usober ta. Okay. Ujabule ke ngogqiba ukuperform. Afterwards. Yenzeki lo video kugcwele. Yo. Uthi yo. Ugcwele kumnandi V2V ayenzeki lo nto leyo. Omandi pa. Wash after wash after wash. Ikhona incident pa kuwe. Ngoku arecordayo. Artist lo mntana arecorda naye. Ikhona incident enjalo. Umnikeli. Ngoku ni recordayo ngobe wona phela artist. Kuthiwa kudala isenzeka lo nto leyo but pha kuwe. Sesokwenzeka pha kompra. Ene Sesokwenzeka pha kom. Edarha sihlele kya recorder jo. Yena akaka record next yena. Uzo recorder xa ufika umuntu o recorder. Lebe recorder apho ke kugqitywe. Jabona empire. Ngisa recorder ngolongo bamenza recorder. Fuck beat indisele laka lehle. Hayi recording ngoma nyani yaphuma ngungu. Yabo umjita. Ezibagathi ke kukwenda ulwando lanto zinokunikilitya nilwale xa uzomvulela kodiswe omnye wenu apha ngoku. Awu maqhelu yenza nase stage nje abantu. Abantu unikilitya no akuhlele phansi unikilitya record apha. Sebaqhelu yenza nase stage nje lewe ngokuva zokuthola. Omnye ufike omnye khona. Kanti nekhumbula lenkoma. Ago uwork ngokucula. Uwork nawo choose beat. Yiyo le yenzeka apha ngoku. Selapha phansi wa choose naye. Oh, Yo, ndingawuyeka ukucula. very fun. And then ubuya ndinike ngokelo ago ke after that okanye uqala hayi man goduke Sanga record. Hayi wena baba lapha. Ezwa siyakhulwa khulwana ke ngayilona. At same time uqala ibeat omnye ufuna unyelo omnye, uqala ibeat omnye ubhizi ngomnye. Yeah. Noba kumpande nyana bayiproduce. Ngene ndawo. awungeni ndawo into yenza ucofa urecord qha wena. Ifuna ukwenza ingoma ngkhona. Ngila bengamazwi akho bapha. Bafika. Mina ngibhizi phande record and what choose. Yeah. Nyana umjito. Okwaqala kwafika akho waphuma. Azoyisiyaphi. Wafika uNcike. So akho fika uNcike sepa. Oh selapha phakathi. Yeah. Sure. Nyana iqhubeka kwaba record. Ndazi bashiyana ngantoni ke lewiyabo kuyazi izipelo zabo. Yeah. Khosa. Lo uthiwa se-Empire. Anisa record kangolongo mozama wachoose. Faka ibeat intisele nje. Hayibo. Sekunjalo ngoku. Out of nowhere. Achoose lo avaya akazoba sa record ngo. Bethe ngecengo le ngoma ngoizawuma for enye imini ngosidisele yena ngo. Damn. Yo. And umamelo bekuyadiso ulabu umamelo. Record phambi kwakho nje. Khona uchoose la bakhathaze nokhathazeka nje zanzi aziphile zanzaziphila njani. Hayi kathaze nokhathazeka la nto. Ngokidiswa busy yamjoke yamsalatsala ta. Yamtsala. Ngiyazithanda artist zakho nje lesibhala ngayo. Iyambavela Ngiyadisa ndokubavela ngodisayo. I like it. Yeah. That is nice. And ilelo tyeli liyowane like kanyikhona because hayi adidisa kwalo idisa kwa brother waya.
Yayisikelela decide brother wayo kweli. Umkhondo kuba umkhondo yo la video umkhondo. yo la nje ngikhohlakele le yana isikhathi yo yambulala umjito la Disa umuntu okwayo gogo. neko kwalo thuthi Awutsho umkhondo kodwa yako kwayo ithengisa amazinki. Bede ikhopha njani indlako? Uthini ichaya njani iteke yothengisa amaziko kokweli? Uyiba njani ikhompyutha ungayicofi? Okay, andicinga uba is there anything mhlambe ofuna siyithathe before sivala? Okay, masilandoze wena Hotman yami man, since ilandoza i-V2V yayikwela xesha lesiphaza ngokuyana, what's new esino expected this year ku i-V2V? yo anganisey umdulo ta Okay. andizothi ngowuphi yiphi genre and stuff but umculo mnandi But we must expect for a new sound. Okay. There is more music coming. Mhlambe 2 or 3 guys abakhoyo ba? Hima ilantuka i-joint tape like la compilation yakho yoba V2V fam. uzabonakala ke le likhona lezayo Kodwa ikhona into ezayo. Akafuna usihlebela. Okay. And then artist so unazo pa? China sendimbonini. yo almost China umenex ngosara Tebo ngu-Akon ngu-Synic ngu-Exile yo It's an old V2V. sort of Okay. A V2V papa. Okay. But ikhona entsha kwezi izikhoyo New ngoku. signings. New Xhosa wave. Yeah. Sasebenza nezi yeah. Why not working with the new ones? anothi ngoku isikhathi xa sigrand bra Okay, How do you feel ngakho khona? awukaziva. 2 nay 1. Ha. Hayi opinion yakhe. Indlela. And abetshila uda wathi aziphakelana. Ewe. And akaxoka aziphakelana. Bakhona abancomayo ndikubuza lo mbuzo ba ayikho nyano oyifilayo kwezi zikhoyo ngoba bakhona abancomayo bakhona abagxekayo. kwilathi ezincingo Lamajida sandothepa in egameni wonke. awalapha emzantsi Cape. Sijongeza la be Cape Town. Yeah, the Cape. amajita ontsemo Yeah. Uqonde noba yi-1 noba ziyi-2 No cala ngono worker nazo pha unospana nazo. Unospana nazo. Yeah. because zingathi awuvani. nguprombani Pro child. ewe le umjita semfuleni Yeah. nguzimoba Okay. banomnye Inkosi yamaNdebele amazi umjita Gafi. Hayi miyeke uyazazi uzazelayo uyazazi. Akabazi da. Kaloku uzawutsho njani ewe njani abantu engabaziyo. Akabazi da ndiyambona. Ubiza abantu abaziyo yena so umbizela umuntu ongabaziyo. ya noyini banetsotsi Tolrik ya nice umjita banomnye insastina yongo Okay. Hayi, akho right akho wrong. With lewe mhlambi khona indlela enizaw approacha ngayo ngoku igame now since ke nibuya nje kwesibini ngoku kwenye round ngoku mhlambi khona indlela enizaw approacha ngayo nicingayo ba mhlambi ayi ngokusiza approacha kanje ngokucinga ba siye sayibhude ebuqaleni. ya ndingathi khona iphinde likhoyo Okay. Okay. ya Kusemgubeni. Induku efihliweyo. Okay. Hayi sawubona ngawo. requires Masingayi-reveal sawubona question ngayo. from nawe nata ngoba no behind the visuals zenu because i-video zenu zintswempu. yo engumntu oyi-1 ko Angumntu one. Awunoba zi. umpendulo nomjita ongu-EP ya The shout out to you Stars in umsebenzi wenu. No, isebenzile i-V2V and the V2V fam yonke niyenze abanye abafethu abakhoyo ngoku nabo babelieve ba into bathini nami ndingacula ngolhlobo akunyenzelekanga ngicule ngolhlobo so yes nisithathile sa la international style nasizisa apha I don't know it was
spaza what trap Spaza spaza trap. or aliyazi uba yintoni noba yi-trunks trap aqala kwikrang mas yeah trunk, naqala yeah. kwi-trunk yes hayi-trunk my producer and ayikranga kakhulu usayinikho ikranga lapho uncika ilitshe la trunk nawe okay I know masivale Grootman so xa siyivala ngolu hlobo ke sifuna ukwazi mhlambi Empire phayane kwezonxumelelwana abantu xa ufuna udibana nawe mhlawumbi ufuna ukwenza i-recordings ufuna i-beats zakho ufuna usebenza nawe wenza kanjani ufumaneka kanjani masetsho ngu Empire wenze so ku Facebook ngu Empire wenze so okay okanye search V2V yeah singasearch uthi ngu singathetha abantu sithi ngu Empire sisearch sithi ngu yes okay ilandoza zakho zihamba njani i-price range zakho for a session depend bro uzazivela umuntu wazivela phaa xa i-DM uzazivela kwi-DM okay masikuyeke kanjalo ke Grootman masibulele mani ngethuba osiphelona nkosi kakhulu Grootman asilidelele if khona abantu ke uyawujonga nawe mhlawumbi i-comments ezithile ke mhlawumbi baba khona abantu mhlawumbi aba-requesta into uba guys you didn't touch this and this so nathi bese siqonda uba masesiyenza le way ngeli hlobo nabantu bayifuna ngalo yabo bafuna manyani yenzeke ba okay guys can you get ubani nobani senze ngolo hlobo lifunekayo mhlambe because nabo abashiyanga question ndondoni mhlambe nabo ke mhlambe abakhona into abafuna yenze uyawuva phayana sawuphinda sikuqhagamishele sikubulela kakhulu ngethuba siphelo danki budi bo yebo sithi shri On this journey where the wave never ends, it's inspirational, yeah, educational, conversational.